Waangalizi watukufu wahe shabakatil internet ya ntosa na salamu hodju yahanyu nyontsi mdjoka uridunga harumwa ze habari zahatru za Komori, mada ndraru ndo zatsanganya ledjeleho lahe ze habari zahatru za Komori zaho usiku wa leo inu tarehi 1 yaho mwezi wa mars mwaha 2020. Ye daula ya Komori randzi ndo mwaha 2016 wo mwiso wahao yandisa uhantsi zitrendwa za urumia mali nyindji randzi yapvo hata na leo ye zitrendwa ye daula ya Komori wazidjirisa zaka warumiliwa mali zindji pvanu rizambao ihisa iwonesa ya ukaya e daula ngedjo ushinda ifanye namna indrwadjina ikao tsi nde namna iyo ya ubasauwa yontsi. Imana yapvo e daula ngiyo nono, ngiyo na suya ya mali ikao ze mali izo nkini ke kaziswarifu lwandro ngazidjo ufanya djumbiso kuu zahe maendeleo yahe Komori. Uhusu le suala lahe parti Juwa wo usiku wa djana, tarehi 29 yaho mwezi wa février, e Juwa idjionesa ya ukaya yo ngiyo pvanu be shwa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi nge fungweni pvanu rizambao. Na waonesa harumwa sura ya majlis ikao ye Juwa idjitekeleza mwafaka ya ukaya kedja kubali isiheza yo pvontsi ife ido tapala. Ye mbeba ishe irema sha ngiyo yapvo nge tapalao ye Juwa idjionesa usiku wa djana harumwa omdji wa ezi harumwa ye foyer yaho wazade wa Mroni. Harumwa le suala lihalikianao no mvundziwa wahe la douane ha mara ya saya tsena ye le sanduku la mali zahe ze lamanda ikao zozo urumishiha wafanyao hazi ndro harumwa ye centre yahe Moroni yaho wandru warumishao harumwa ye port ya Mroni. Le suala linu itsongeza madhwamana wahuu wane wahe la douane ngwao hontsini mwa ye mihono yahe e mahakama ya Komori na baadhwi ya madhwamana walio harumwa ye sécurité yahe hifadhwi yahe la douane. Ngaridjo upvenuwa windji wa maelezo harumwa ze habari zahatru za Komori usiku wa leo inu pvanu. Ngaridjuwa ondro ukaya Rais Azali Assoumani o mwiso waho mwaha 2016 hanikiwa uaminifu no wa Komori yarendehe ndo mdrume mahususi ya utrendeya ye daula ya Komori. Rais Azali Assoumani kapvadjapvira mwaha yapvo hangaje yinu yatarajiwa no waongozi wa kisiasa wahe ntsi yahatru, Allah rehemu Ali Bazi Salim, yaho mkontsi ya utarajia ya uka owana wa Komori idjo ka maslaha enge watsanganyihana pvwadzima wafanya yinu yambwao assises nationales ikao ika inclusif, ikao uruhusu haina mwana Mkomori yende yatowe eze fikira zahahe na eze ndrongoo izo zikao uhutajia windji wa nvuu wa fikira na wakati na mali yindji ye daula ya Komori waziangaje wazitekeleza uhusu omkontsi wa twaifa uwo waheze assises. Kapvadjapvira muda mshashi yapvo baanda ya ze assises zifanyishiha, wahudumlwa référendum. Référendum ikayao omkontsi uwo uwo wahe référendum, rizoweya ya ukaya si uhala ye mihono pvondze, mahususu ndo Umoja wa Ulaya, ili warisaidiye mali, ridje rihudumu nyi tsaguzi. Ye daula ya Komori irenge ele funvu ilo wafanya, wahudumu ye référendum bila uhala omhono pvondze, nazo zo mali za daula zaka uhudumu yo référendum iyo. Wajau, kapvadjapvira muda mshashi yapvo, itarehi 24 yaho mwezi wa mars, ze voti zahe raisi wahe daula ne magouverneur zahudumlwa ha fasiri ya utsaha mishindzi ya nyumeni. Ziarama izo zontsi pia zifanyiliwa ne daula ya Komori. Omzo uwo umsihi Said Ali Said Chehane ho ntsingoni hauka kadjahala omhono opvondze ha utsaha msaada wa voti itsoka yontsi pia, assises, référendum, na voti za raisi wahe daula, na magouverneur. Kapvadjapvira muda mshashi yapvo tsena ridja rihudumu voti tsena juzi zaka ujana mawakala ikao, mawakala wao ze voti izo zisiha Said Ali Said Chehane ha urumia mali zahe daula. Ritsidiwaze etarehi 3 yaho mwezi wa desambro rakanuo, uka edaula ikaufanya conférence de bailleurs à Paris, izo mali za daula. Yapvo tsitsaha leo, shabakati le internet ya. Randise randzi 2016, hudja apvaha harumwa ze tarehi izo zontsi pia, ngarambao ndro ya ukaya ze mali zahe daula zirumishiha haku, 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 harumwa ye processus iyo yahe politiki yahe mishindzi ya nyumeni, yakahudja ho mdjo waheze assises, ho mdjo wahe référendum, ho mhudumla waheze nyitsaguzi zahe raisi wahe daula ne magouverneur, he conférence de bailleurs, heze voti za juzi zahe mawakala ne mamushawiri waheze yezi za mikowani, waheze la maire. Narikera rilelo rizambe ndro ribuwe mwango rizambe. Naribuwe mwango rizambe ya ukaya enge ze ndrongoo izo nazivumbua pvanu zontsi pia kazidjakaya. Kapvadjaka assises, kapvadjaka référendum, kapvadjaka ze voti izo zahe magouverneur, zahe raisi wahe daula, kapvadjakaya conférence de bailleurs, kapvadjakaya ze voti zinu. Badi ye daula idjoka yo ngiyo na mali indji. Ze mali izo harumwa ze tarehi raziona pvanu zontsi pia za voti ziko ureshi hapvo ntsi dju pvanu. Ze voti za harama ziko urumisha za randzi rirenge wo ungwana wahatru hata na 2016 yapvo, e daula yo utsanga mbapvi tutu. Randzi 2016 yapvo hata na apvaha, eze harama izo zontsi pia, izo harama zahe daula. Yapvo. Ye batsi bahi. Ye batsi bahi raisi Azali wene sirikali yahaho. Eba ngamdjoka uritungia hindri ni tsena. Pvanu tsena. Ye batsi bahi. Rifikirilie ndrongoo zindrwadjina za maendeleo. Za uruhusu pvwake investissement zindji. Karidjamba uka kamdjafanya investissement. Karidjamba uka kapvadjafanyisha investissement za énergie, za infrastructure routière, karidjazamba. Amri na dunia. Neze engagement bidon zifanyiliwao, zirengwao neze société d'État zahatru. Hauka ngapvo investissement bidon zirengwao engagement ne mamudiri waheze société d'État, ikao e daula ketsuka ya buhari, na ramba yao mashirika ya daula. Directeur général wa shirika la daula ngutsodjua harenge décision, hafanya investissement yahe le shirika pvwatsina ye daula. Izo mbali izo, wo wade mndru wa djina ikaya wo ngarilindao shawiri mwafaka. Sha, yapvo nliyo, ndeze dépenses zafanyiwa randzi 2016 hata na leo. Ya ukaya, enge ze dépenses izo, rizifikirilia namna indrwadjina harumwa le pvandza linu rendao pvanu. Hauka ngamdhani ya uka kapvana kaufuka voti, ngamdhani uka kapvatsi voti, badi ntsudjuwa ika ngaridjoka utungiliwa article ya saya tsena, harumwa le pvandza linu hwenda 2024, kapvatsi voti. Ngapvo wanu walona le djimbo ne ze rêve. Tsuhamba izo kazitsi za voti za 2021. Sha mimi ntsuziwona 2021. Ngamziwono 2024. Nyinyi mridungao, mrishiliao, mriaminio. Wala karitsuziya owandru walona rêve ya 2021. Watsikeniwa, yo rêve ya kisiasa, yo, heni mndru wa kisiasa, yekala wa rêve. Ya izo yeye yafikiriyo zidjo humfayi. Sha, randzi ndapvaha ratimizi ze voti zahe mawakala wahe Komori, ne mamushawiri wahe zeyezi za mikowani, zinu zaheze, emamere. Sisi, radunga e processus politique yahe entsi inu. Ngarambao randzi 2016 na apvaha, ze hazi za kikawaida za siasa, za lazimu zirumishihe mali neke zihisa, ngaridhaniyo kazihisa, yapvo apvaha, na hwenda 2024, kapvatsi voti tsena. Kapvatsi mcréer événement tsena. Zidjoka warumiliwa mali. Yeba yapvo. Houmed Msaidié, waziri waheze investissement. Ye ba yapvo, kamtsi wa utsanganya imagora. Wena Said Ali Said Chehani, waziri wahe mali. Mwafikirilia namna indrwadjina ya politique ya ubesa uwaye ankiba ya hiyontsi, ya investissement. Hauka, enge tsi za mando, enge ze mali zarumishiha randzi zile ze asizi hata na apvaha na zisite pvanu na ziumbwa pvanu. Rikana barnamaji indrwadjina uka utsile barnamaji iyo. Badi ridjo karifanya zindji. Haka, ngamkubali uka izo arama. Ngamkubali na ngandzo ukubali bo Said Ali Said Chehani, waziri wahe mali. Uka izo arama, izo dépenses zafanyishiha. Veux ou pas, wafanyishiha dépenses. Ikao ze dépenses izo, izo karidja saidiwa ni Bushini, karidja saidiwa ni Farantsa, karidja saidiwa ni mdru itsoka uyontsi pia, eka tsi ndeze ntsaba mwili zaho wana wa Komori. Aheze nyushuru zahatru. Izo nde zatsongeza ze ndrongoo izo zafanyishiha. Wadjauri tsi ndiwaze ukaya ngapvo dépenses, zikao zo kawaida, za salaire. Ikao ye salaire ngiyo régulière. Alhamdulillah. Ngapvo dépenses za fonctionnement yahe daula, yahe misafara, yahe zedjao, ne zedjao. Hakadha, hakadha. Sha, ye ba untsi ndo wakati ritsitsodolewa ye conférence de bailleurs, uka iyo nde idjoka udja idjuse ntsi. Ritsitsodolewa yapvo bahi. Na rilewe tsena na shila shahatru. Mana ike shahatru. Rishitiao be shasho shishashi, ho umasikini wahatru, no ushashi wahatru. Eka rishiadili, ngashidjo ufanya zindji. Ngashidjo, ani, ye daula, muda unu wa 2016 udja apvaha, ye daula idjifitini. Ngamziredjezo ndo ndo ndo. Ze dépenses za engagéwa ne daula randzi 2016, fin 2016, udja na lelo, e tarehi ya lelo ndrongoo wa pvanu. Ye daula idjifitini, hauka ye daula iwonesa ukaya badi yo ngiyo na swiha jadidi ya mali ya ushinda irenge eze dhwamana zaho wa Komori, iyendese e daula, iyendese wa Komori, e daula ngetriao mapesa. Badi, eka mrambia, Said Ali Chehani, urambia uka ze mali zila zaka urumisha randzi ule wakati ula hata na lelo. Nganyi harumwa blanchiment, ani, nganyi harumwa faux billets iho, na mrambiye ze raisons, ka nganya raison. Eka izo tsi nde ze mali zahatru, tsi nde zaka ufanya ze arama izo zontsi pia, na mrambiye zindrwadjina, sha eka nde ze arama zafanyishiha. Yapvo, ridjo djuwa ri investi autrement. Vous n'avez pas le droit à l'erreur. Nyinyi madhwamana wahe daula lelo. Ya uka ula pvanu na 2022. Pvwake kapvwafanyishiha investissement. Na harumwa pvandza la maha mine. Harumwa pvandza la maha mine. Ngaridjo uwaza ya ukaya randzi assises, référendum, le double scrutin du 24 mars 2019, conférence de bailleurs à Paris, le double scrutin zahe mawakala ne mamaire ngazi avoisineo kiasi ya 25 milliards mapesa ya shikomori. 25 milliards. Yao mapesa mendji. Yao mapesa mendji bo wa Komori. Eka ngasina 25 milliards, razirumiliya harumwa mishindzi ya kisiasa rakautsaha rihentsi ze institutions za nyumeni baanda yaheze assises. Enge ze 25 milliards izo, izo leo ngariwahao lapitali ya 27 milliards. Ya 27 milliards. Ngarambao ukaya apvaha le shirika lahe mashinwa waisa wanikiwa 10 milliards. Yao mapesa ya shikomori, yahatru. Yapvo, mana hindri ni ntsodjo hamba ukaya ye daula ya Komori ngiyo na mapesa. Ngetriyao mapesa. Kartsi sawa na Bushini na Morisi. Sha ngaritriyao he kiasi yaheze nafasi zahatru. Yapvo kartsina droit à l'erreur. Enge 25 milliards iyo yarumishiha randzi nde ze assises hata udja na leo. Rika rizundu, izo zidjo rundiliya loteli mbili. Ze loteli mbili izo zidjo shinda zibasawe ye tourisme, ye matembezi harumwa entsi yahatru. Zidjo towa ubure loteli ndzima ya 4 étoiles hau ya 5 étoiles, yo djo tsaha hata wandru Bushini wadje wafanye hazi. Loteli ya 5 étoiles ndzima. Ridjo tsaha wandru Bushini, neze ntsi majirani wadje wafanye hazi, hauka karidjadjo hundra wandru wa urumisha harumwa e loteli iyo. Donc, yapvo tsitsaha nifikiri uka wo mbasa wo ye ntsi ya Komori. Tsi nde conférence de bailleurs bahi. Hata shila shahatru shindjiyao, badi yeka shiandilishiwa, si wandru wa ufanya investissement za kweli. Hauka le pvandza linu ye daula idjifitini. Pvanu ngarionao mapvare mendji yafanyishihao hunu. Harumwa e Bambao, na e Hambu, no mdji wa ezi, ne Mbude, watsina yafanyishihao Ndzuwani, na Mwali, ntsuhamba le pare la lami languha randzi aéroport hwenda Mitsamihuli. Ntsuhamba le pare la lami languha Washili hwenda Dimani. Hauka, ngarudjuwa ukaya Washili hwenda Dimani, yo nde Union Européenne. Ngarudjuwa ukaya yanguha aéroport hwenda Mitsamihuli, yo nde Fonds Saoudien. Ngamwambo ze investissement za recettes propres. Randzi nde ze ndziya za uwazisi. Randzi nde le pare languha Ikoni bo Abdul Wahab, ancien gouverneur, hwenda Mwandzaza Mbwani. Randzi nde languha harumwa eziraru za Serehini hwenda Vuvuni. Randzi nde languha harumwa eziraru za Ndzuwani na Mwandzaza hwenda Kafuni. Randzi nde le pare lifanyishihao languha Mtsudje, uheya Komioni na Djuma Shongo. Randzi nde hazi ifanyishihao lahe le pare la lami la hwenda Mbadjini, uheya Ndjwaezi. Randzi nde le pare la lami lifanyishihao apvaha harumwa omdji wa Ntsaweni, uheya ye Mbude. Yapvo ngamwambo yao nde masuala ya ladhimu rikubali uka e daula ngiyo na mapesa. Karitsina droit à l'erreur. Keritsubidi apvaha ridje ridjwambiwa waya waya. Na mkeradhi ni madhwamana wahe daula. Neke ezafanyishiha, zifanyishiha. Zafanyishiha nayi, zifanyishiha. Sha rikane uoni wa falki ya maendeleo apvaha, ritsindjiye harumwa mharibati pvanu tsena wa kisiasa, ritsidje rihauliwa kona ntsa apvaha. Na rangaliye ba wana wa Komori ngwataabihao. Wana wa Komori ngwao harumwa ye miveri ngwataabihao. Malaho mendji hunu Komori apvaha ngafanyao mifumo ya uwaza rawe djakaza nyungu kado ndzima usiku. Wananyasi wahe diaspora ya baraka yahatru warowa mafumvu mahuu, hauka ngapvo malaho ya kikomori hunu ikao katsudjuwa ukaza nyungu pvo dziho. Rawe djawere wa numéro ya Western hau Ria, hau MoneyGram. Yao malaho mendji. Mtsidiwaze, mtsidjishiliye hau mdjangaliya nyinyi mlo namba mshahara ya kisirikali, hau mfanyao hazi harumwa shirika la daula, mhundrao mba salaire nyomvu, iso umtoshizani. Na muyesheleye walo ntsini mwanyu watsona hazi kawao ndo wendji. Wao ngwataabihao hakuu hakuu zaidi raha nanyi. Yapvo sirikali ngandzo ukane shishiyo la udo ishiya. Udjuwe ndo bo sirikali, udjuwe ndo we dhwamana, ulona fonction politique, ulipvwa ozi widjana, hau zihwi 80 za shikomori. Esheleya ndo udjuwe ndo ya ukaya kutsi sawa ne ulipvwa zihwi 20, ulona mdrumshe na wana wararu wasomao école privée. Narangaliye, ba e diaspora ya Baraka amzambo ndro, mi tsodo zamba ndro, be sha hama wandru wao niwambiyao, niwarongozao. Zo tsi waforoha wakati unu hau wadjitafsiriya namna indrwadjina. Tsamba nde diaspora ya Baraka. Iyo mimi ndjaparwa idiwaza e diaspora ya Baraka yahatru. Haka mi tsodo redjeza le kalima linu, ngapvo e diaspora ya Baraka yahatru. Ne diaspora yahe marura na mvinyo manga, wala walio harumwa le bangano lahao. No utsulana ze nguo, no dharauliana, no dharau ye daula ya Komori, no udharau ye madhwamana wahe daula waritrendeya. Wao tsi hamba diaspora ya marura na mvinyo manga. Sha nyinyi watukufu wadzadze hatru, no wanashe hatru watukufu, nanyi wababa hatru watukufu, nanyi wadjomba hatru watukufu, nanyi mazwiki watru watukufu, mwaroha mwesheleyao ye malaho yo mwahandu zanyu, mwesheleyao ze ndrongoo zahe Komori ne ze taabu zahe Komori. Wao ndo wandru nimtukuzaoni, nimrongozaoni, haini wakati ya ukaya badi msiha mapvuvu ya tsomangu. Mimi ngamdzambo ndro, mi ngamina wendji, wendji swafi, mi ntsina haja nao, wanduzangu no wanama, walio Ulaya tsena wo wendji mana ubana mdji. Harumwa emidji mitutu yahe Ngazidja. Efama hangu, mimi, Ibrahima Inusa Nono. Wo wendji, sha wao mimi ntsu dépendre nao. Sha ngamdjuo uka ngapvo mabani hangu wendji, na wanashe wangu wendji, na malaho mendji ikao ngwa dépendeo ne diaspora ya Baraka. Yapvo wandru wao waroha funvu kuu. Halisi, halisi. Nyinyi wa sirikali, wandru hazi wa sirikali. Na nyi mlone yezi lelo, na mbwe mashishi yo mwishiye. Ya ukaya karitsina droit à l'erreur. Ya udjuwa rifanye nayi, hauka wa Komori, owendji wahao, ngwataabihao. Yapvo eshidjo kaundjiya lelo harumwa le pvandza linu la 2020, hwenda 2024, Said Ali Said Chehani kana faliki ndjema, kana faliki ndjema za ufikirilia ze investissement iho za ladhimu zendelee. Hauka ziladhimu zendelee, ha faliki ya utowa wo ubure, ili pvahundrihe hazi, ritowe wana walio harumwa emivere. Ze taabu ngatsingo henda nondjeza. Kapvatsi pvahanu pvaliyo uaminifu. Ye daula ya Komori irende ha pamba madji. Haina mndru ngutsobala pipa, hadja hapvwa, hende zahe, basi zihisa. Ngamonawe, omfumo unu zaundra baadhwi ya madhwamana wahe la douane. Baadhwi ya madhwamana wahe la douane, wazingarwa ngwao mihononi mwe mahakama, ngwatsihitsiwao, usiku wa maudu, tarehi 2, ngarilindao wadje waishiliwa ne mahakama, wao madhwamana wane. Ikao, karitsusa rindjiye, ritsidjwamba ukaya rimenye mahakama, e procédure yahe mahakama. Sha, zinu 4 millions 200, zatrilwa harumwa coffre-fort. Ho bureau ha receveur. Ho bureau ha receveur, e receveur, wo nde chef comptable wahe la douane wahe centre. Wo nde dhwamana wahe mali iyo hauka ya, izo nde ze amende. Ze amende izo kazindjiya harumwa le sanduku lahe daula. Harumwa e budget. Izo amende, ikao, embapvi iko undjiya yapvo, ye chef, bimaana ye chef comptable, yo hanyisa. Hanyisiza ema agent wafanya ihazi yahao ndro, ne mashefu wafanya ihazi yahao ndro yatsongeza ze amende zila zandjiya, wadjo hanyisa haina mndru. Bimaana we dhwamana nde receveur wahe ze mali izo. Yo udjo urenga harumia, hadjo dja hamana dje namna indrwadjina haangalia uwananya. 4 millions 200. Yapvo, ye chef, yadjokana ye jukumu ya uka yeye hadjodjuwa urenga adjambe uka tsirenge tsirumia. Eba apvo hadjodjuwa udjihibiya esha hahe. Ndo suala la uzisa. Eba hadjodjuwa yabaliye kofuruforo wakati yarohao. E madhwamana wahe sécurité wake kwadja inquiété wamuzisa ye kofuruforo inu ngendo ndahu. Hau wayiwona wakati indjiyao garini. Yao masuala ya uzisa. Ehe. Ye sécurité, hashindi hahundru nafasi, harenge zela clé, habuwa ho bureau ha receveur, handjia, warenge, e warenge wakati ndi, masihu, omwenje ngwambao uka urengwa. Yao masuala ikao ngarihantsizao. Ye mahakama wao ndo wafanya enquête. Sha sisi pvatsu, ngasi harumwa ye logique, ngarangaliyao ye dira yahe mahakama. Hauka, ye information, nge lazimu ifanye hazi pvwadzima ne mahakama. Ili wandru wadjuwe, eze sibu zine ze ndrabo. Sha, karina udja utrendeleya ye mahakama. Holiho omdjarada uwo, usa ngo ndziani, usoni mwe mahakama, ngaristehiyo ye mahakama. Lakini, ze taabu ngazidjiriyo, harumwa ye ntsi, harumwa ye miva mbali na mbali. Karitsudjuwa opvahanu ye siasa, yapvaha opvahanu ridjoka wasulishiwa. Wakati kao, ye daula, irambiya ukaya ngasina parti sita nkuu ndo zirumao zilio apvaha. Randzi nde ze voti za 2016. Zidja ze voti za 2019, karitsudjuwa ze parti politique zilo na légitimité za u exister harumwa ye ntsi ndazipvi. Karitsudjuwa ze voti zinu zadja zafanyisha zahe mawakala, zaresheha juzi. Eze parti politique zi existeo ndazipvi, ezi tso exister ndazipvi. Ipenya. Ipenya raha karitsulambuwa. Opvahanu ye ntsi kisharia, sha kisiasa, opvahanu ye ntsi iliyo. Kapvatsi upvenufu. E parti Juwa wo usiku wa djana tarehi 29, idjiwonesa ya uka Beshwa Sambi hafungwa. Sha, sisi ngasi pvanu. Sisi ngasi pvanu, e majlis, a mod majlis, ye parti Juwa idjionesa uka ngwao yapvo, na ngwatoreyao. Badala ya uduba opareni, wafanye mécontentement yahao ne régime yafunga Sambi, wapviri harumwa swilaha za majlis, ili wadjidéterminer waonese ya uka pvanu si ngasi pvanu, risi uhadje masera panda. Izo ndizo raelewa usiku wa djana. Hauka, e parti Juwa, wo tsi mamaskini. Apvo kanamba uka wakaurema ye majlisi ili wasanganye wana riali. Wakaudjusa ze muscles waonese ukaya Sambi hafungwa sha pvanu ngasi pvanu. Badala ya uduba opareni ritriye dausha, ngarimonesaoni ya uka ngasi pvanu. Ngasi pvanu ngaridjoka u exister en tant que parti Juwa. Hau ngasi pvanu, ridona letshezo namna ye Sambi ne ngoma iremwao. Yao masuala. Ngarombao eke mrielewa, mdungao ze habari zahatru za Komori, tosa na salamu, ho dju yahanyu.